kuvuga igituma ijambo ry'urubanza bavuga ko ritumwa umushinga nabi n'umusore yo rivuga mugabo kenshi mu cyo kirundi nuko baba bakimufata nk'umwana baba banka yuko yogaragara nk'ukengeretse mu maso y'abantu cyo gituma umushinga ntatiza ku muntu yisuganije mu nyambaro yisuganije mu nyifato akanamenya n'imvuga ibereye yo gukoresha umushinga ntatiza gutwagwa n'agashavu ahubwo mu gihe bamuteze umutego ukamugora gukenyura aragomba kumenya ingene abyitwaramwo bagaruke ku rutonde bakagaruka ku rutonde yoterekanya agashavu za kwivuga ariko twamutumiye ku bintu bijanye n'ukuntu tubona avyifatamwo mu manza aho tubona ari umuntu atumirwa cyane mu manza mu gisata cyo kuvuga ijambo kenshi rero jewe niyo ndamubonye mu rubanza sirirwa ndabaza ngo mbe umuntu avuga ijambo ni ndemaze kari wenyene kuko sanzwe nzi ko hari bitumwa ko kandi abizi neza wewe ntayagabiri rero wibuke ibyo twayaze agira ndakubwire nti narinje turyubike ko akabuye uti waje gute nakubwiye ko ntasabisha amanyama aho hambere hahise giye uri umutasi ariko kandi hamwe bambwira uti ikirambi cyumwe kiravuna kandi kirababaza kandi nkaba nakubwiye nti atera intambuko abo mugana ntahe kubera iryo jambo nyene je naje niteguye nyemerera rero iyo nka muntu za zindi zose bwoya bantuma naje ndazizanye hamwe rero nyugurura kampugura uruhusha nozikubita hano hakazima maze iyo mwigeme w'indere yo kuziko uwo muti w'umutima w'uwo ngwaje ukawumpa ubukozi tugire Kristo nico rero cyari gikenewe kandi nico kiriko kiratuma nibaza nti mbega ni bande yo kubifata mu minwe kugira ngo ijambo rya gishinga ntari gumana kanovera karyo kugira ngo nabazodukomoka ko tutagihari bagume muri rya jambo nyine rya gishinga ntaye kuko amajambere naho yobaho hari imico nasubirizwa agize nti ndavye umusezero wari muzi ko mpavangana irembo kandi ndavye ryarindi twayagira musi ya wamugumya mwambwiye muti turari kugumirije mu kirundi rero umwana uri buheke ntumwishurume kandi nabonyemwo abizi vy'amagara y'abantu uzomenya ko umuvuzi ari umuvuzi mwiza yita ku mugwayi ataramubaza n'izina ayahandi hoho witoje utunyoni yo gucikanira mu minwe nyakubahwa muvuzi mwiza muti vyaraducanze nyuma ya hajya haje uremvye gusumba hajya ariko ndazi ko akari mu mpene kari no mu ntama musi uraho mwamutumye kirahuri kiramwiyaka kirameneka mwebwe muti wagifashe nabi ariko kandi yari yagiteruye yiyumvira uwo bangana kandi nzakahara kabazwa munyemerere rero kugira ngo wa mugwayi wanje ntacikanire muri urgence kandi nsanzwe nzi ko murabemera Imana muvura ingwara zitandukanye kandi mukavura n'ingwara y'imitima jewe umutima wowo ngwaje uraniha kandi utera nabi nagomba gusaba ko na cyane kuko ndibuka hari higanwa ryigeze gutunganywa amakomine aratanga umuntu yaserukira cyo gihe narashoboye kuronka amahirwe yo guserukira intara yacu ya Cibitoke kandi sinayimaramaje kuko amanota naronse mu ijambo yabaye amanota ashimishije cyane ku buryo n'izindi ntara wankurikiye namurushije amanota 8. Haleluya. Mukinjana cy'uyu munsi na muganga arabibazwa ariko kandi aho hambere hahise byagenda uko nyine yakubahanye n'urugo musabwa mwizanye n'irabwa
murarabe ko mutatanze generique kuko ku mugwayi wanje mwasigaje specialité reka dukoma amashi tubashimire. Iyo generique rero nigendera kagenda ariko mwarakoze gusigara na specialité. Hari ingwara rero ngendanwa, iyo ingwara nyamano, hakabaho n'ingwara nyandurano. Nyakubahwa ndibuka uyo mwana Murizi tukimurungika ku ishuri avuga ko azokwihebera Imana, ariko sinzi aho yahuriye n'umwigeme araho aratubwira ati burya ndabihebye. Rero nyenirabwa nagomba ndakwibutse ko umugabo yihindukiza mu kirago tihindukiza mu ijambo, kandi ibyo bizi kundusha. Umugwayi uti numubona noraba ko nirengagije, ariko agomba nongere ntakambe. Iyo ngwara nyandurano rero yanduye agikubita amaso umwigeme w'indero ndundi, natinye ko yo muzikira hano kibaza mu ingwara nyamano. Nico gituma kumurengukana imbere yawe utarancurira ijambo ufise amakenga ko iyo ngwara yohava imuvyuka, kuko ijambo rihamukura ntimurarimbwira. Tugire Kristo. Rero twagomba tumuha akanya yidondore aramutse ariko dukurikirana. Yego turaguha ikaze. Yego murakoze cyane, ndanezerewe kuba muri kino kibanza. Yego jewe ku mazina yanje nitwa Onesphore Bushimike. Nkaba nsanzwe nubatse, dufise umudamu n'abana batatu. Yego kandi ndi muvukantara, intara nyine ya Cibitoke. yego Mvuka neza na neza muri komine Mugina ku mutumba Rubirizi. Mugabo ubu nsanzwe mba mu Rugombo centre ku mutumba wa Marambo ya mbere. Yego akazi ukora ni kajya nyine tuzi kajya kandi gusa kaza mu nyine, kuko turazi ko ibintu byose bashobora kuba akazi. Yego hama nsanzwe ndumwigisha ku ishure Kofo Rugombo ya mbere. Ishure shingiro ya Rugombo ya mbere niho nsanzwe nkorera akazi kanje ka misi yose. Nkaba nigisha muri 4e cycle, no kuvuga novuga igice cya kabiri cy'amashuri y'intango mu bindi bishika mu 9. Yego mwaje kutwidondora muvuga ko muri abigisha, sinzi mwamugisha Kirundi, nakonza numva umengo Kirundi muracyumva cyane. Yego murakoze, narabaye mugisha w'Ikirundi kuko natanguranye n'amashuri nshingiro, narigishije Kirundi imyaka itari mike. Nigisha Kirundi mu mwaka w'indwi, mu 8 no mu 9. Ariko kandi uyu mwaka niho ntashoboye kwigisha ikigwa cy'Ikirundi. Ariko nibaza ko abanyeshuri twabanye mu kigwa cy'Ikirundi ntabwo bigeze bidoga, byagenda neza cyane kuko ndakunda ururimi kavukire, naho izindi ndimi tuzivuga, ubwo ururimi rwanje rw'Ikirundi ndarukunda cyane. Yego tumenyereye hariho umugwi w'abantu bitwa ngo abashingantahe. Abashingantahe rero ugasanga kenshi nibo bakunda guca imanza, sinzi kari yambaye ku Mugina, sinzi kari ibyo ku Mugina, sindabizi ndicari ndi mushaka ndi buto, ntabwo ndi wakera cyane. Wasanga ijambo rivuga abashingantahe baba baratiwe. Sinzi rero ko nibi by'imanza nkunda kubona ari wewe cyane urakora cyane ibintu by'imanza, na mbere ukanaryosha urubanza nkabona nk'abantu benshi bivuze ijambo, nkabona abantu bakemera, aho bari bose baryohe bakaguha amashi. Mbe byo bari ibintu biba biva ku mushingantahe canke bigenda gute? Biba bitandukanye n'ibyo byo kumugina n'ibyo kuvuga kuvuga ijambo rijanye n'urubanza. Yego murakoze cyane, no kuvuga ndanezerejwe no kumva umbaje ico kibazo, kuko kenshi abarundi turakunda kwitiranya ijambo rya gishingantahe n'ijambo ry'urubanza. No kuvuga ijambo rya gishingantahe n'ijambo ry'urubanza n'amajambo abiri yuzuzanya, bwabo kandi asa n'ayatandukanye gatoya. Kuvuga mwashizemwo iby'intahe yo kumugina,
aho hambere hahise hari abo bita les notables, ni kuvuga abashinga ntahe b'intahe yo kumugina, bari abantu batatura amatati, na cyane cyane ko hari imvugo zaje ziraza aho abantu bumva ijambo umushinga ntahe bakabifata uko bitari ngo nabita mu bitabaraba. Rero abantu barakwiye kumva neza ko abashinga ntahe koko nabita mu bitabaraba, mugabo bafise intumbero yo kubitorera umuti, kuvuga ko umushinga ntahe n'umuntu arazwi ishinga no kumva hariho umuntu yagiraniye ikibazo n'uwundi, yashamiranye n'uwundi, ategerezwa rero kwitumira akabibamwo atanyungu yiteze. Kenshi na kenshi iyo umuntu yenze kumuhamagara ngo ngwino nagize ikibazo, ega atabimenye birumvikana, mugabo gituma babita mu bitabaraba nuko ari abantu atatura amatati atiteze ko hari icyaza kuronka. bavuga ngo ati hari abagabo ntihagwibara, bacabyita mugira ngo ariko bibatunganyiriza. Yego, hari abagabo ntihagwibara, byumvikane ko rero naho yoba atanyungu yiteze aremera kwicara bikagenda neza. Hama bashinga ntahe nabo ntahe yo kumugina baba ari abantu by'ukuri bahera ku mutumba, bazwi nk'abantu nyene batiwe, bakaba abashinga ntahe batatura amatati bazwi. Mugabo icyagiye kirabititura nuko mu mvugo z'uyu munsi abashinga ntahe usanga umuntu ashobora kwatirwa, akatirirwa bakatirwa bisunze rya jambo bakunda kuvuga mu Kirundi ngo amazi yabaye make baherera imfizi. Ukabona aho abashinga ntahe baca urubanza, hanyuma haboneka nk'inzoga y'abagabo bagaca bataramura abo bita bakungu, kavuga bati inzoga y'abashinga ntahe ikanywa bamwe batiwe gusa. Mwico gihe abantu baciye babona ko iryo jambo riteye ritituka, ko baciye babona umenga batirirwa ugwagwa. Ariko kandi umushinga ntahe ategerezwa kuba mu bintu atiteze inyungu kandi akirinda ibyo mucafuza. Ego, reka tugaruke rero kwijambo jambo ryo gushikiriza mu rubanza, cyane cyane izi manza zibajanye n'ubukwe. Hariho gusaba irembo, harabaho kuja gukwa, harabaho ku mariage ari byo gushikiriza umugeni, umugeni agiye kubaka ugwiwe. Kandi jiwe muri wa muganje w'ubukameramani twagiye duhura kenshi mu manza nyinshi, niko ndafata amasanamu nkabona ukuntu uryosha ijambo. Ijambo kugira ngo umuntu avuge ijambo riryoshe, aho bariho akabirya umuntu akoresha canke bigenda gute? Hari ahantu bavyiga canke bigenda gute? Ekewe murakoze. Nukuvuga ibijanye n'ijambo ry'urubanza, nuko navuze ko hari itandukaniro ritoya hagati y'ijambo ry'urubanza n'ijambo rya gishinga ntahe. Mu Kirundi ijambo rya gishinga ntahe rirashobora kuvugwa n'umuntu wese w'imvuga kuri. Umuntu wese w'imvuga kuri, umudamu canke umuntu wese w'igitsina gore arashobora kuvuga ijambo rya gishinga ntahe. Umusore arashobora kuvuga ijambo rya gishinga ntahe. Mbanze nsubira inyuma gato mvuge mbega ryari umuntu bamwita umushinga ntahe canke ni ryari umuntu bamwita umugabo. Nukuvuga imvugo y'ubugabo, umuntu bamwita umugabo igihe atakira umwana, na cyane cyane yamaze kuba ku rugo. Mugabo n'umwana arashobora kwitwa umushinga ntahe mu gihe yakoze ibintu by'iteka akabikora by'ubwayo bya gishinga ntahe. Hanyuma barashobora kuvuga ko umugore yagize umutima rugabo, kavuga ati uri umuntu w'umugabo. Kuvuga umutima rugabo ni umutima urinda. Umwana arashobora kugira umutima rugabo mu gihe afise umutima urinda, agatunganya ibintu neza ashizemo kurinda. Na cyane cyane muze murabe nko mu nyifato y'abagore, hari igihe nk'iyo umugabo wiwe ataraye mu rugo mu ijoro n'imbere itambutse akikanga, ariko iyo umugabo wiwe ahari araryama agasinzira, kuko agakomye kose aca abwira umugabo wiwe ati mutware, hari ikintu numvise hanze. Ariko iyo umugabo adahari, umugore acarara afise umutima uhagaze, n'abana bakagira uruhagarara mu nzu. Rero umugabo, umutima rugabo n'umutima urinda. Rero itandukaniro ry'ijambo rya gishinga ntahe n'ijambo ry'urubanza, kuvuga ijambo rya gishinga ntahe ni ijambo ryose umuntu ashobora gushikiriza, akarishikiriza ririmo ubugwaneza, ririmo kunga,
ririmo gutunganiriza abantu ryo riza ari ijambo rya gishinga ntahe pe importe urivuze. Hanyuma ijambo ry'urubanza ni ijambo rero bivanye n'urubanza rwariko, ishobora kuryoha bivanye n'ingene umuntu ametriza canke atahura ibiringo by'urubanza n'amajambo abereye yo gukoresha. Mbere yuko nduga ku kibazo, nakunze kumva abarundi muri kino gihe iyo bagiye gusaba umugeni uvuze ko ari inka, abantu benshi bagaca batangara, ni gute umugeni bamugereranya n'inka ukamenga baramutituye. Ijambo rero rya gishinga ntahe na cyane cyane ryo gusaba umugeni, gituma umugeni mu Kirundi bamugereranya n'inka. Hariho ivyigwa bitunganije aho bakubwira ngo kwicira ishamba ugereranywa n'uwishe inka y'imvyeyi. Bisigura ko ishamba rishobora gutanga imvura, ishamba rishobora gutanga akayaga keza, ishamba rishobora nibidukikije muri make. Rero inka y'imvyeyi ni kuno kuntu ishobora gukuza umwana, amata arashobora gukuza umwana, amata arashobora gutunga abantu, amase y'inka arafise akamaro, ni ikintu cyose kiva ku nka y'imvyeyi kiza gishobora kunganira umuryango. Rero uburonse umugeni w'indero ndundi yo kuziko, umugeni yarezwe neza, abaronse ikintu cy'agaciro cyane. Agereranywa n'inka y'imvyeyi rero kuzurabe nk'iyo umuvyeyi yaje kwibaruka agaca acikana, usanga inka barondera inka ikamwa, bakaraba ko ifise amata meza, hanyuma umwana akashobora kubandanya anywa y'amata y'inka akabaho. Rero iyo nka ibifise agaciro ku muvyeyi nayo muri uwo mwanya kuko yashoboye gukuza umwana yatandukanye na nyina wiwe. Rero uburonse umugeni abaronse ikintu c'agaciro nk'inka y'imvyeyi. Rero abarundi turakwiye kumenya mbe ni kubera iki iyo mvugo dukunda kuyisunga tukayikoresha. Rero kumwe no kuvuga ijambo ry'urubanza kandi rikaryoha, nuko umuntu aba atahura agaciro k'amajambo aba ariko arakoresha. Birasaba yuko ijambo rijana n'imigani kandi isigura nyene urubanza abantu barimo. Rero ijambo ry'urubanza kuriryosha nuko umuntu aba afise d'abord aba ari umushinga ntahe. Kuvuga umushinga ntahe buragaragarira mu nyambaro, umushinga ntahe buragaragarira mu bwizigirwa, umushinga ntahe buragaragarira mu mvugo, kuko ijambo kugira ngo ryohe munateza kurivuga atuje atadidinganya, kandi akaba afise amajambo yizana kubera ko adafise ahari karayasoma mugabo asanzwe abibamwo bimurimo. Jewe se amashuri menshi nize, kandi mu bimwe bavuga mu Kirundi ngo hariho intara zimwe zimwe ngo abantu bavuga Ikirundi neza, sinazibayemwo mugabo je navyisanzemo kuko na papa wanje yarabikora cyane. Yego, biri mu maraso bimbamwo babivukiye ko naho nzi urandyamye kambwira uti burya ndafise urubanza, ndaronsa abashitsi baje guca mu marembo, baje kugenesha, baje urubanza urwo ariko rwose, maze kumbwira uko gwitwa amajambo acayizana kuko bimbamwo. Ego uravuze ngo kugenesha guca mu marembo, uwo tubwira imanza ingire zingaze kurikana gushikaho umukobwa akora kuvuga aja kurongorwa, kuvuga gushika bya musi wa mariage. Bigenda kurikana gute? No kuvuga ubwa mbere hoho umukobwa canke umwigeme n'umusore, mvugo y'umwigeme n'umusore bamaze gushimana bakabibwira abavyeyi, two turavuga ibintu uyu munsi bitandukanye na bimwe vya mbere. Umusore yageraho yubaka ugwiwe atazi no bagira bubakane. Ariko muri kino gihe c'amajambere yo kwishimira, kuvuga umusore amaze gushima umwigeme arabimenyesha abavyeyi, hanyuma abavyeyi baca bategura umunsi wo kuja gusaba irembo. Kuvuga ngo mu muco w'Ikirundi umusore ntabaremegwa iwabo w'umwigeme atarasabirwa irembo. Rero hatangura gusaba irembo navyo bikajana n'ibyicuma c'umukenke n'isuka. Kuvuga ijambo ryo gusaba icuma ryo kusaba irembo rimaze kuvugwa, hagatangwa icuma c'umukenke n'isuka, umusore abamaze kwitwa umukwe kwa sebukwe. Hama ivyo bihavuye haca haba ca kabiri, kuko umunsi wo gusaba irembo harabaho kumvikana inkwano.
naho ubu usanga babyivuganira abashimanye, ariko kandi mu muco w'ikirundi abavyeyi baraganira bagasaba bagapfundika inkwano, hanyuma agaca habaho rero ikindi gihe cya kabiri co gushira mu ngiro ivyo bavuganye. Gushira mu ngiro ivyo bavuganye no kuvuga ngo za nkwano zimaze kuboneka, se w'umuhungu se w'umusore yashimye aratanga isango kavuga ati mu gihe iki niki ndifuza kuzana kagashimwe. Tavyo kibazo ego murakoze cyane kuri nsigo muduhaye. Nene ubu hoba hariho ngo birashika bakaba bakubwiye wavuze yuko hari gihe uronze kija mu gihe uvuga ijambo hanyuma birashika bebumvike n'umuhungu nuzamba byumviye kamera mwatwaye ntiharakwiye umva ko wari kuri vora y'ijambo, hanyuma rero nk'ubu nkawe rero niwe batuye wazi ko kenshi mu bwato ururimi ni gwanje ariko ijambo hari uwantumye muri ico gihe rero nk'ubu wewe gaho wajanye ugiye kuvuga ijambo ku amafaranga uzi kakwiye mu nyuma bakavuga ati oya baje so bicira nuza so bicira bavuze ngo bacire umutoto sinzo umwana yacu imitoto ntagera imbagwa muri ico gihe ucu byifatamo gute mu gihe kuravuga ijambo ubuye ibintu bihindutse. Narimaze kuvuga ko havuye gusaba irembo haca haba itarike nyezina yo gushikiriza inkwano yo gukwa imiryango ikoranye iwabo n'umusore n'iwabo n'umukobwa n'umwigeme, hama hagaca bapfundika igihe rero cyo gushikiriza umugeni arico gihe cy'ubukwe nyezina. Kuvuga dusubiye inyuma gato kuri ico kibazo ushitse iwabo n'umwigije nk'umushinga ntahe ngenda niteguye kwibushora guhinduka, kuko usanze ari umuryango ukiri kuri ya mico ya kera arakubwira ati nukuri ntibikunda, kuko arashobora kuvugana umuriyoni abo abakundanye bobo bashiramo ibishobisho, arashaka kuraba ati none umuriyoni cyo nshaka umwana wanje kuzomutekerera, hari gihe bamuteze akabati hariya keneye kukuduza ibintu karaba wa muriyoni akabana amafaranga make cyane ntivyovamwo. Arashobora kuvuga ati byukuri jewe nihacazana wa muganira ati umwana c'imitoto ntagera imbagwa, bisigura ngo umuvyeyi aramubwira ati genda uzana imitoto, mugabo ntabwo abazi mu bitungwa bitunzwe umwana ntategeka ngo ubaga inkoko canke ngo baga inka canke ngo baga impene, kuvuga serugo ni wabazi igitungwa kigira kibaga icarico. Ego rero nawe nico siguwe sai bwa bitaro. Ego rero umuvyeyi w'umwigeme ashaka kuvuga ati by'abana bavuganye bashizemo ibishobisho by'urukundo ko haraho umusore avuga ati je sindenze umuriyoni ukaba utawutora ni uje ku wundi. Umwigeme nawe acaraba ati sinshobora gutakaza umukunzi hejuru y'amafaranga, agaca rero agerageza kwereka abavyeyi aho biyago byageze. Hari n'igihe abavyeyi b'umukobwa b'umwigeme ayo mafaranga bayanka pe bakayanka, mugabo umwigeme akagira ubwoba bwo kubwira wa mukunzi wiwe ko amafaranga bavuganye wabo bayanze, agaca yumvira ati urubanza rushobora guca ruhagarara, hanyuma agaca afyondera ko canke areka bakaza, hanyuma we ahaba ari abafise ubwoba bava bananiranwa mu nkwano bihava vyana none acampeba bica bigenda gute. Naho rero kubera mu Kirundi bavuga ngo nta mugabo yirukana ishishiro abo bayisema, barareka ishishiro rikaza, kuko abavyeyi b'umwigeme bo babazi yuko rya jambo rije hariho agahaze no kuvuga ariko bamaze gutangura ibiyago ushobora kuvuga bati tuje gushira mu ngiro iby'abana bavuganye, ariko mu ijambo ntushobora kubivuga uko oya baje gushira mu ngiro ibyo twayaze. Yego hanyuma harageraho umushinga ntahe cyangwa se w'umwigeme haraho ari we yivugira ijambo, mutanguye ijambo nyezina arababwira ati by'ukuri umwigeme mwaje gusaba ko mwavuze ijambo ibagenza tuje gusaba inka muntu canke twaje gusaba ubumwe twaje gusaba irembo. Harababwira ati ubumwe turabutanga turashobora kubasabisha, vuga nk'umusabyi muri ico gihe bavuga ibisabisha. Ego muri ico gihe bakubwiye ngo vuga nk'umusabyi
arashaka gukoresha imvugo akavuga ati jewe nkeneye imiganda iyi, abo baba bariko baravuga inkwano, akubwiye imiganda 200 dufatiye aho ibihe bigeze ashaka kumva ko ari miliyoni 2. Ego shaka kuvuga ati nkeneye imiganda 2 cyangwa ko ari miliyoni 2, bivana n'imvugo uyu muntu arashimye gukoresha. Imiganda minini 2 cyangwa nkeneye utuganda duto 20, wowe ucushira mu gaciro kavuga ati bya byose umuntu akeneye miliyoni 2. Uragerageza kwiyerekana mu bihe by'amajambere hari by'abana bavuganye nihaca kurikiza wa muganiro no vuga uca wumva ko yanse kudugira kubiganira abana bavuganye, amaze kuvuga ati umwana araca imitoto ntagera imbago, abakweretse ko ibyo abana bavuganye we nk'umubyeyi atavyubakira. Ikibazo rero yego rero baje sibyo, baje bazanye ayo mahera adakwiye sibyo, abari baje gukwa sava hama jewe nzamona baca bazana ikintu bitwa cagisabisho nye bakizana hanyuma rukuntu nzamona hahera nk'amasegonde make cyangwa umunota mukenya bagashaba ngo twasanze ari sawa sibyo, umva ngo basanze ari sawa amabariro gashaka kumamashi sibyo, umva bashimye iki ibisabisho. Eske hajya hantu bari mwiki kiza kwerekana yuko ibintu babishimye behoho mu gihe harimo ibidakwiye sibyo, bice bigenda kutugira mu kominikane wavuga ati bijya rero kwako tutari tubizi byageze uko ateko tuzoge kugira ngo bavuge ko ari sawa bemeze gute begenda gute. Okay, murakoze. Ukuvuga hari ikintu kitari muri akademi rundi, nukuvuga kitazwi mu mvugo y'ikirundi, mugabo ugerageje kuraba iyi mvuga abantu bakunda gukoresha kwandura ngaho imbo. Nasanze atari imvuga ibereye kuko kwandura nuko umuntu atora ikintu candagaye ahantu kitamugoye gahita utora kitagira n'agaciro, kitagira n'agaciro, ariko umwigeme yarezwe afise abavyeyi afise ahaba arasabwa muri ico gihe niho uvuga ngo no kwandura. Bisigura iki? Aho hambere hahise warashobora kuja gusaba umugeni ugataha utamutahanye, ugataha udatahanye umuhango turiko ico kumutahana, warashobora kugenda bakagufatira ku citwa inkwano ibisabisho. Iyo ugiye gusaba ujanye ibisabisho canke ufise inkwano zidakwiye mwarashobora kubipfa, ugataha utagabanye, ugataha udasabishijwe. Mugabo kubera yuko imico yagiye itituka aho ubu gucikira abantu babifata nk'aho ari bisanzwe, byaciye bituma abavyeyi bemera gukorera ku bigumbagumba by'abana. Hanyuma kuko abasanzwe azi ko inkwano niyazanka wa mukobwa we acacikira aca yigira gasango yakunze na za nkwana kazosigara ziruka ko mu nyuma zifuza. Ariko ahandi hoho kubera yuko n'umusore abagomba kuba kugwiwe biciye mu iteka, atera iteka abavyeyi b'umwigeme, nico gituma mwemera mukicara mukayaga, kuvuga ngo iyo mugiye mu vy'imiganda guciririkana haragera igihe abavyeyi b'umusore bakemera imiganda kanaka, abavyeyi b'umwigeme bakazirikira ku miganda kanaka. Hari n'igihe ba ngombwa ko bamwe bose bataramuka bakaja kubanza kuvugana bagapfundika ijambo ry'umuryango, kuko biba mu gihe nyene mwicaye mwaje gusaba irembo, mwicaye kuko gusaba irembo turakunda gukoresha ijambo mu mbaramake. Mu mbaramake na ahantu hatari urusaku, ahantu muba muri mu kiyago c'abantu bake mutuje, ndakunda kubyumva ubivuga mu ijambo. Yego mbaramake mu gusaba irembo hagenda abantu bake, niyo bishitse mbere mukasanga mwagiye muri abantu 10 hakaba harimo abantu mudakeneye ko bumva za mpari zo guciririkana, haragera igihe mwitaramura gatoya mukagenda ari umushinga ntahe n'abavyeyi gusa, mukavugana za nkwano mukagira ico mupfunditse. Iyo binaniranye bishika gake muri kino gihe abavyeyi barazimanwa bidashemeye, kuko urumva ko icyabazanye baba bakibuze, naho babazimana bafungura batanezerewe gaca basubira inyuma bakaja kwiyumvira nabi wabo n'umwigeme bagasubira bakiyumvira. Rero umuryango w'umwigeme usigara uri kuravugana, mbega umwana wacu w'umwigeme ntitumubabaje, mbega inkwano ni ikintu gikwiye gutandukanya urukundo, kuko bwa mbere hoho inkwano twumve ko ari agashimwe ariko si kiguzi, nta giciro kizwi c'inkwano n'agashimwe. Ugushimira rero ugushimira agushimira bivanye n'ahakura cyo cyambere, ubwa kabiri bivanye n'umutima canke n'agaciro
ahaye ca kintu akunda. Rero ntitwari dukwiye kunanizanya mu by'inkwano kuko n'umuco w'ikirundi mugabo ahandi hoho udafise igiciro kiza. Bisigure ko rero doti ba kuva dote gukwa biba byaraheze. Okay. Byaraheze amahera bazwi barumvikanye umva ntiboza gukwa ibabona uko watemeye nti ajya mara turayemeye ari naho numva ngo abazi no gushikayo kajya kamwe kaba kari mu ikirero. Nukuvuga muri kino gihe c'iterambere abantu kuko hahandi mu mbaramake hahandi ho kumvikana gusaba irembo bavaho barahurije ku nkwano. Hari n'igihe abavyeyi b'umwigeme bavuga bati ayo mafaranga yaduhe tuyikoreko ko murabona yuko ubu bantu ntibacubaka ibigara muhira ngo batire amashitingi basaba intebe buri kintu cyose n'amafaranga. Hari gihe abavyeyi b'umwigeme basaba abiwabo uko abamwana kabwira ati muduha ayo mafaranga muri bwa bumwe tube turayakoresha mukayaha imbere ushobora kuyacisha kuri konti kajya gaseke gashobora kuja mu bordero mushobora kuyatanga mugabo mugasigarana 50 muzoshira muri envelope kugira ngo uzoja kuraba muri kajya gaseke kari muri gaseke bazosange kagaragara. Bashobora gushiramwo nk'ikesi imwe y'ifanta ikiguzi c'ikesi imwe y'ifanta mu gihe bamaze kuyarungika yose. Ego no cyane urabona gutwara miliyoni 2 muri envelope hari gihe ubona umenga ni ambutiyaje yohava atakara mbega mwambajije ujya mwanya bagaruka bakira inkwano aribyo bisabisho bakibunura tuvuga bakagenda ahantu kuraba bagaca bagaruka ngo bimeze neza. Bijya byose n'umuco wo kuryosha ibintu kuko ubwa mbere ho baba barabivuganye ariko kugira ngo baraho ntibabone ko byari byarakozwe kuko byose bigereranywa nk'aho biriko birakoreka ubwo nyene. Bajya abantu bagiye hariya ashobora no kutirirwa araba kubera bazi ko inkwano bazironse agaca agaruka yemeza ati bimeze neza kugira abaraho babone by'ukuri ati inkwano zatanzwe kandi zemewe. Ego ubu rero twagomba tugusabe niwe kwaratwumiriza wewe utubwire mu cyamake ijambo ryo kuza utubwire ijambo ryo kuza gusaba irembo uducishirize ko dufate ko wewe waje uherekeje abiwe n'umuhungu ubu rero uza kuvuga ijambo yowe n'umukobwa muje gusaba irembo uducishirizeho gatoya kwa dukurikirana ngira ngo bumve uko jewe ndazi neza ko umuhinga ndazi yuko ari amajambo utarinda kwandika ngo uzurara ugapapuro ku ruhande ugira ukwaba bucyo uvuga nta mbago ukoresha nkuko nkunda kubibona kandi ugasanga amajambo y'ubwenge kandi aza gutahura abantu biyumvira baciye ubwenge muca make iyo uhuye n'umuntu nabene anyogagira mu bintu by'iruze by'ijambo ndabona ko akagira ikibazo. Igihe jambo rero ryo gusanga inuzenya y'ubwenge wohereza abayiko badukurikirana ngira ngo ducishize batoya twumve. Yego murakoze irembo muri make jambo ryo gusaba irembo usaba ijambo ryoha canke rigira kanovera bivanye n'ubusabisha nawe nyene iyo ari umuntu azi gutega imitego kuko uwusaba wewe yishura kuvyo umusabwa canke nyenirabwa uwo bitanye nirabwa no kuvuga nyene gutanga irembo iyo ashoboye gutega imitego usaba nawe arashobora kubiryosha nkaje narinze imitego mbandi ko ndakira gutega ariko sinze bijya niyo bivuga kuvuga usaba arakigwa na nyene urugo canke uwo yatumye akavuga nti twabahaye amazi kugira ngo mukarabe rero nimwamara kuyikura kuya mukagira gute nzaratumva ko ati maraheza mutubwire ikibagenza. Nego wowe rero nkubo rero bagwagurukije bakwajike kugenza bice bigenda gute kugira bivuge ntwite werekana kuje gusabire kugira bivuge mu bundi bwenge ni gute wo kuvuga ko mu majambo aba yamaze kuvugwa jewe hageze aho nishuri ijambo bwa mbere ho mbanza gushima intebe
mbanza gushima icicaro mu kirundi igituma ijambo intebe riguma rigaruka hariho ibijanye n'amajambo agenda asa igaruka ry'uduce tw'amajambo bavuze bati mbanje gushima intebe shimye n'inteba kuvuga inteba n'ikiyiriko inteba n'ikiyiriko inteba n'inzimano mbanje gushima intebe ndashimye n'inteba hama ukavuga uti ijambo ni ururimi ni jewe ariko ijambo ni ry'uwantumye nawe okay spoza ko kameramani hariya ni umushinga ntahe sibyo ni umushinga ntahe yamaze guha umwanya uvuga ikugenza ubu rero bivuga nk'umuntu ari nk'umuntu asipoza ko ari mu rubanza ni tugira amahoro twese tugira amahoro ubumwe n'urukundo mu miryango umushinga ntahinnye n'urugo urakoze kuduha ikaze muri runo rugo nanje ndiko ndavuga muri uyu mwanya ndi umutumwa ko mu kirundi bavuga ngo umwizigirwa bikangana kwivugira ijambo ni ry'umushinga ntahe kari uburyo Onezime wo ku mutumba umunyika ya mbere zone Rugombo komine Rugombo intara nziza ya Cibitoke nyakubahwa umushinga ntahinnye n'urugo ijambo rya musavyi yatsindutse agana irembo ryawe afise ijambo ryo gusaba twazinduwe no gusaba ubumwe twazinduwe no gusaba urukundo kuko dusanzwe tuzi ko umusabisha ishishiro twaje dushishiriye ryatumye tuzinduka dutumbera iri rembo rifise izina rimwe ryo gusaba turafise mu muryango umwana agize iminsi afise ikibazo kandi ikibazo c'irungu agize iminsi afise imyidogo cy'ukuri imurembeje cyane kandi cyamaze kuba nk'indwara kuri we rero uyu munsi twazinduwe no gusaba umuti utatuvugutira kandi umuti utadusabirira umuti atari muri gatano ariko umuti w'umutima utera nabi kubera irungu nyakubahwa rero nyene n'urugo udutabare udusabishe uduhirembo kandi amategeko agenga abasavyi turaza kuyakurikiza ntitwaramutse tugenzwa no gusabisha amanyama rero mu kirundi ngo ushengera atampamba ugashenguruka atajambo nico gituma twavuze ko tudasabisha amanyama icuza kudutegeka turagikora ariko udukundire udusabishe gira amahoro ego ni formule iki muri uno mwanya kubera ko ntarinzi ikibazo nza kubazwa ariko nuko nyenda amajambo yama hafi ego rero mwumvise ko amajambo nagiye nkoresha ni gake nagiye mvuga ikintu mu izina ryaco ariko ni tournure kuvuga n'amajambo afise ico asigura udaciye kubiri icyakuzinduye yego daciye kubiri n'ijambo ugamije kuvuga ego ibi bintu by'ukuri tumva ko ari ibintu by'impano kandi twumva ko ari impano ituruka no mu muryango nk'uko mwabitubariye mbega bibafitiye akamaro canke bimeze gute by'ukuri biramfitiye akamaro kuko navuze kare ku insiguro y'umushinga ntahe ari useruka aho rukanze kandi atiteze inyungu birampa ubwa mbere hoho kumenyekana ko biramaze gutuma nzunguruka intara zitari nke ndamaze kuja za Mwaro batama batiwe barakurakuranwa bashika nka batatu mugabo bakabona yuko nungahimbo iwacu rutitaha
bagatangazwa n'imyaka babona mfise n'amajambo mvuga, bakavuga bati kuri imbo ko twahaziga siko hari. Icya kabiri biramfasha gutuma intara yacu abari bayizi ko atabantu bashobora kuvuga ijambo ry'urubanza kandi ijambo rya gishinga ntahe, baranyugwa bakabona ko hose ikirundi gihari kandi kivugwa. Hanyuma kandi ku myaka mfise taraba myinshi biramfasha gushira mu ngiro ico umwibutsa w'ikirundi uvuga ngo kuri kuvuga ubukuzi nikuvuga ubukuze. Muri make rero biramaze gutuma menyana n'abantu batari bake kandi nkabikora ndabikunze ndabinezererewe naho bintu hari umwanya munini kuko ndabishira mu bwitange bikagenda neza. Ego birashika hariyo kuntu tumenyereye abantu bakaryoherwa iyo wakoze neza, ugasanga kenshi je nibaza yuko iyo muje mu rubanza muje nko gufasha cyane cyane, ariko iyo bishitse ari igihe nkaje nakwikozeko ati umvugira ijambo by'ukuri imvura rivuze neza kandi nkumva ndaryohewe, mbega nta muntu ashobora kuvuga ati akira agafana by'ukuri ati wakoze ibikora inka, na mbere bigatuma n'umwana hariya ashobora kuzokora akavuga ati akavuga ati dange ibi bintu nzobikurikirana, ati narigeze kurya akanyama cyangwa umukeke papa aratubwira yuko hari ahantu yavuga ijambo bamutekereye agafana akaba yahaguzemo ibisuguti mbombo gutyo. Ego murakoze. Ndongiyeho akaryo ko kwibutsa canke gukebura abashinga ntahe bagenzi banje bakunda kuvuga ijambo ry'urubanza. Ndakunda guhura n'abantu bansaba kubigira umwuga, mugabo nca ntinya ico imico y'ikirundi ivuga, yansiguro nyene niyo nguma ngaruka ko ikitu y'umushinga ntahe. Umushinga ntahe ni iki? Mu gihe rero ndabigize umwuga nkabironderamwo inyungu, nzoba ndiko ndatitura bwa bushinga ntahe nyezina. Muri make kwa kundi umuntu adashobora gutatura amatati hanyuma ngo abantu batamushimiye ngo bamuhe inzoga ngo yongere abateranye, nanje sinshobora kwicuza nuko umuntu atanshimiye atampaye ako kantu ntekereye. Ariko mu muco w'ikirundi kuva na kera hose uwakoze gushimirwa nta kindi kintu gishobora kugisubirira, kuvuga ngo byamyeho. Ndanezerezwa no kubona umuntu abonye ko urubanza rwagenze neza, kandi burya mu kirundi ngo umugabo ntavumba indya avumba ijambo. Ni kuvuga ijambo iyo ryavuzwe neza rikaryosha urubanza, nyene urubanza kumva nyene kugutuma akumva arabikengurutse, ni vyiza ko ashima. Kandi yashimye abateye intege no mushinga ntahe yavuze ijambo ry'urubanza. Ubu no kuvuga ibintu byose byarazimbye, ubu mushinga ntahe ategerezwa kuba yisuganije mu nyambaro. Rero twatukoti tumesuwe kenshi turacuya, kandi sindazimesurira zimesurwa ku mafaranga. Ni byiza rero ko abantu bagira umutima wo kurekonesa, bakamenya bati uyu muntu yitanze, umuntu yatanze umwanya, uyu muntu yamesuje aka kakoti, uyu muntu yarafise ibyinjirizo umuryango yari kubamwo, none reka ndamushimire. Rero kwa kundi nyene umushinga ntahe yamye ashimirwa kuva kare, nuno munsi abantu barakwiye kumenyera ko n'uyu mushinga ntahe watumanye ijambo, wari kumuterura ikese y'ifanta ngo ayinywe, none ntabwo bafise ndayimara. Murabona aho hambere hahise n'umuntu yaguterereye ifanta ko wacu ufata igice ukamuha. None jewe ndavye imanza ntaha ifanta imwe mu rubanza irakwiye. Rero wa mwanya wari kunyicarika mba ndanafisa n'umwanya ugeze uharuye uri kurushi, kwibuka yuko nitanze ukanshimira sikosa. Ariko ikintu nanka mu buzima n'umuntu ambwira ngo ndaguhangara, kenshi iyo bimbariye gerageza kukwereka yuko ntaje mu rubanza ngamije inyungu. Ego ntumva ko ikintu ciza cyane, nubwo biruko impano iragira intambamyi. Hoba ari intambamyi? Ego intambamyi ntizibuze. Intambamyi nyamukuru nuko kenshi abashinga ntahe dukunda guhura nabo nsanga badatahura neza ibyo barimo. Bambabarire benshi tumaze guhura, nta numwe ndomye ko rutoke ngo ni naka, mugabo hamwe mbere no muri za ntara twahora twibaza ko tugiye kugira ngo turahura ubumenyi,
dusanga nabo nyene imico yaratitutse. ibikorwa murakora bigira agaciro, kandi iyo bimaze kugira agaciro bituma hazoboneka urundi runganwe ruza kwisunga ivyo vy'iwanyu, kubera ko mu gihe nk'umwana wawe akuza abona ko gutwara umwanya ariko nta kivayo ntaco vyinjiza, ntazoheza bikunde, ntazoheza abibandanye bwo atereka ndabibandanye, urumva. Ariko iyo umuntu azi ko iki kintu uretse gusa kuvuga ngo cyadutungishije, kubona gusa ko abantu babiha agaciro, hanyuma uretse no kwiha agaciro akavuga ati twarariye umukate kubera ko papa yari ubanza yagiyemo, uretse n'ibyo n'abandi bantu bashaka kwiha agaciro, uretse n'ibyo ugasanga ari ubanza ugiyemo nta n'ibyo banavuganye, aho kubera ko afise amafaranga ukazona afashe nk'amafaranga menshi araguhaye akaguha nka miliyoni 500,000 iki birashika, cyo abantu bose ngo baba bakeneye rimwe kurabyo. Rero nk'umwana abonye nk'amahera ngano uko abonetse mu jyanga ati papa nije yavuze mu mahera ngano, papa naje uzonyigisha, urumva. Kubera iki acabona yuko umengo ca kintu sinza, kandi kindi naco impano yose byasaba yuko igira byasaba yuko ivamwo umusaruro. Pastor urabona ko pastor kamano yo kuvuga ubutumwa cyangwa gakiza n'igira cyo pastor wegere wa udatubwira ngo tuzohembwa mw'ijuru, ariko we yatubwira ati gira 10 n'igwa urumva ko rero aba yataraja mw'ijuru nukorera Imana aba yataraja mw'ijuru arakeneye igira cyo urumva ko rero birasaba ko ndavuga rero mu gihe hagize birakwiye by'ukuri ko abantu bavuga ijambo mu manza cyane mwebwe babituma ko umuntu abiryosha, mutubona n'urubanza rugira akanovera, arubanza twahuriyemo ryari abantu bose batashe bakora avuga ngo vraiment jera yibonye bagwa n'amafestation baravuga ati festation hari n'uwakwemereye akanota, hari wanyemereye ko nzomurondera kugira ngo amirira amateko urarondera ajya umuntu usiga mwigabe iyo waragabanya urumva nkajya amafestation hajya n'inonangira naciye nkuri ciyumviro ndavuga ati nzomutumire rero bakunzi bacu twari turi kumwe Onesphore n'umutama avuga, ndakara kwita umutama kura ko umushinga ntari avuga ijambo neza, aryosha urubanza neza. Ndibaza yuko umukeneye kabisa azokwitaba ko wumvishe kadashira imbere amahera, ahubwo ashira imbere urukundo n'ubumwe no kumvikana. Ariko tubibutsa yuko iyo umuntu by'ukuri rero nabwiye abantu, jewe mu buzima bw'iwanje nta service, jewe service wanje ibintu bya merci namwe birantera isoni, jewe merci birantera isoni nk'ubu nka tugakorana ikintu nk'umwanza gusaba service amashaka ati merci shimaze merci arayitwara muri restaurant aratubwira yaruzinja na Bibiliya bivuga aragenda muri restaurant yaruzinja acyuga ati je kujya rero bampaye merci akira name merci. Ano kuvuga na Bibiliya bivuga ko gihe cyose ubwira ubutumwa umuntu ubona ukeneye gufashwa mu buryo bw'umubiri ngo ntumubwire ngo genda ususuruke, kuko urashobora kumusengera mugabe isengesho ridashobora kwirukana inzara shaka, kuko ibintu byose ntibiterwa n'imuhemu mbi. Hariho ingwara ziva ku nzara, rero ingwara iva ku nzara sindabona isengesho ryayirukanye, kuko Yesu niwe yashoboye kubikora, nawe nyine mugabo yarwigije bike ajyabonye. Rero urumva ko rero birakenewe ko iyo umuntu akugire service irevye ko iyo service ishobora kuba yotwara nk'ibihumbi 100, ariko hamwe umukorera kubona ugafata envelope ukavuga ati ndasemo 30-50 ukanashaka no gushima. Burya umuntu ashaka guha amafaranga makenya, ariko yo gushimira ko akavuye ku mutima, nawe ukacubona yuko ugize nk'akarorero nka jewe harikira akashaka gukorera umuntu urakiyopfara nk'ibihumbi 500, ahubwo asanga ndayikorera nk'ibihumbi 100. Uravyumva? Rero biza kubabaza ryari umuntu, biza kubabaza ryari igihe wamugabanyije akaguha yiyumviri, ariko none ntabiha agaciro, ahagata kuvuga ngo namuhembe. Rero navyo nyene nukubiha agaciro. Reka tugushimire, sinzi ko ndakaje mbobwira ariko adukurikirana bwira muturangize iganiro. Nari nabigiriye ko mugabo kandi nanje banze nshime kano kanya muhaye. Nagomba gusaba ko na cyane kuko ndibuka hari higanwa gigeze gutunganywa, amakomine aratanga umuntu yaserukira, cyo gihe narashoboye kuronka amahirwe yo guserukira intara yacu Cibitoke, kandi sinayimaramaje kuko amanota naronse
mu ijambo yabaye amanota ashimishije cyane ku buryo n'izindi ntara wankurikiye namurushije amanota 8. Rero muri make nari nzi ko ari ibintu bishobora kubandanya ku buryo dushobora kugira ahantu h'ihuriro ry'abashingantahe rukaba urwego ruzwi. Rero ndasaba yuko ubwo urwego ruzwi kandi urwego rushigikiwe nk'ujya ko bavoka ngino ka amabiro ati nkeneye mu avoka yego umuntu kugira ngo babana bacu turiko turavyara bazokurire mu ijambo rya gishingantahe rifise akanovera kandi ryubahiriza imico n'imigirwa ya Kirundi. Kuko hariho umuntu ashobora gusanga yatumwe ijambo mugabo atazi n'amajambo nyezina ashobora gukoreshwa mu rubanza mbara gusaba irembo mbara gusaba umugeni ntagushiriyemo n'ubwo ikiganiro gisa n'icyo kirahera negeze kuja mu rubanza rumwe ndiko ndafata amasanamu hari umugabo yari ku ruhande rw'umusore yeka aravuga ijambo by'ukuri ndabona ko atarufasore nk'ana reka aratukana harageze n'igihe wari karavuga ijambo ku ruhande rw'umukobwa yanavyivuge nyene icese aravuga ngo mugerageze muze makoresha amajambo y'urufasore narone kai karashira isoni nyene ndaje ndavyibona ngo ntazija kuvuga ijambo byarigeze kunshikira ndagerageza kwerekana muri rya jambo nyene muri bwa buryo bwa buhinga bwo kuryosha ijambo nshitse umusavyi by'ukuri ndamubwiye nti inka mwaje gusaba twarayitanze hariho abandi baje bafise buhinga no bwo gusaba kandi turabagirira ikigongwe turabagirira imbabazi tubona by'ukuri ko arabasavyi beza iyo mwaje gusaba barayitwaye kwari kugira ngo ijambo ryohe yego kugira ntibiboneke ko menga dupfuye gutanga yego acango ngo nimba rero mwaramutanze ngo nta kundi bazoronderera handi naciye mvuga nti swigezore nico ituma ndiko ndavuga nti byaryo byose mbega abatuma ijambo bobo baba bakwiye kurabo baritumye kuvuga igituma ijambo ry'urubanza bavuga ko ritumwa umushingantahe n'umusore yorivuga mugabo kenshi mu cyo Kirundi nuko baba bakimufata nk'umwana baba banka yuko yogaragara nk'ukengeretse mu maso y'abantu cyo gituma umushingantahe atiza ku muntu yisuganije mu nyambaro yisuganije mu nyifato akanamenya n'imvuga ibereye yo gukoresha umushingantahe ntateza gutwagwa n'agashavu ahubwo mu gihe bamuteze umutego ukamugora gukenyura aragomba kumenya ingene abyitwaramwo bagaruke ku rutonde bakagaruka ku rutonde yoterekanya agashavu nico rero cyari gikenewe kandi nico kiriko kiratuma nibaza nti mbega ni bande yo kubifata mu minwe kugira ngo ijambo rya gishingantahe rigumana kanovera karyo kugira ngo n'abazodukomoka ko tutagihari bagume muri rya jambo nyine rya gishingantahe kuko amajambere naho yobaho hari imico nasubirizwa yego murakoze yego reka tubashimire merci yego twego turayaga na Sawushimike Onesphore twari kumwe mu kiganiro wari ubizi nizigira ko rero hari abantu atari bazi uko bigenda nizigira ko n'umunsi baraye babimenye kandi bizogenda neza kandi bazogenda bagenda bafatira ku nuzenya gucyo twavuganye cyo twazima ku kiganiro hanyuma rero nkaba nifuza yuko ubutaha ari twabazima ko muzoza nzoza kuko naje ndafise inyota ko ibintu byacu byo kuvuga amajambo ya gishingantahe byoshika kure cyo gituma gihe cyose muzongendera nzoza kugira ngo bishobore kwaguka abantu babiha agaciro banabikunde babinezerererwe kuko abenshi umenga barabidutanye kuko abavuga jambo ngaha muri kano karere kacu barakenya nifuza ko ubutaha tuzorabira hamwe tuje hamwe tuzokwanira ikiganiro tuhageze tubigire nk'urubanza haboneke wewe nibuzo bahagarariye umusore tuze n'ubundi hagararira umwigeme rero munyinyurane tuzobikora kuko ndabona ko hari abantu dushobora kubana umwanya nk'uyu kandi bikaryohera ababyumva yego tubashimiye cyane rero tubakengurukira mwagize neza kutwitaba mwagize neza kutumira yego tushimira kwa dukurikirana naho ubutaha bye bye